Saam-biisi d le paama taaba rũndã raarã la bãng tɩ yaa ne sũ-noog kãsenga la m na n gil kɩba bu toor-toordem sẽn tar n na n taas yãmba la nanda y kiba y zu-raado. Kibay kɩt ba taoore rũndã raarã sũr ninga b sẽn boond ne farãndã tɩ Collectif contre l'impunité wã et la stigmatisation des communautés wã ad bãmb me kõb tagsgo sẽn kẽe ne neb 109 sẽn maan kaalem ta wall dugu gendarmerie wã pʋga lɛs soolem wã sã n yaa ne sul-kãngã taoor dãmba ad b tags rãmba ra tɩ lib-lib n zĩnd tʋʋmdã pʋgã nin-kãensã ad b ka kɩ zaalem ye. Prytanée militaire de Kadiogo tɩ boond koɛɛ-koɛɛga tɩ PMK wã bãng n sɛ tɩ sodaasã lekol kãngã wã taoor dãmba ad b yãka yam woto ne na n teege sul ning b sẽn boond tɩ Centre national de transfusion sanguine ne zɩɩm korodo na yɩle tɩ sul kãngã taoor dãmba me na n tõog n fãa bãan dãmba sẽn be toog pʋga sẽn kẽe ne zɩɩmã kaalem wɛɛnga. Ya wala sẽn dag n taasd yãmb mosã koe zu-raadẽ wã ne 109 sẽn maan kaalem me wã ra sẽn 101 yʋʋn sʋka ãn tɩ tãagã tõr beoogã ta wall dugu gendarmerie wã lɛ soolem wã bãng n sɛ tɩ sul ning b sẽn boond ne farãnda tɩ Collectif contre l'impunité wã et la stigmatisation des communautés wã sɛga kɩba y kɩtba rũndã raarã na n kõ bãmb me tagsgo sẽn kẽe ne yel-kãngã sã n yaa ne sul-kãngã taoor dãmba b tags rãmba la tɩ lib-lib n zĩnd tʋʋmdã pʋgã b kota gofnɛɛra tɩ b modge tɩ vẽenem tõog n zĩnd yel-kãngã zugu d na n tɩ kelga sula taoor soaba yembre tɩ d kõd vẽenem n paas. Mam yʋʋla Alu Diallo, collectif a pʋga maam n kibaya maam n maan organisation collectif a pʋga. Rũndã tõnd n bool kiba kɩtba yaa na yɩl n wilg b sɩda yel nins n maan fada rasmã noorã bala tõnd gouvernement wã da rat n vẽneg yella to-to a yella ka kẽng no-kãng ye sã n sɩda tõnd n kẽng n tog n vɛɛs n gesa nananda tõnd na n kell procureur rag yeelame tɩ yaa yʋng la b yõk neba. Pourtant tõnd n paam b rãmb n paam kaset rãmbã fãa b wilga tõnd vẽeneg bala tɩ neba yaa 14 heures la b rɩk-ba rẽ me yaa raag pʋga miisrẽ la b wa n wʋk neba. Neba me procureur ra yeelame tɩ yaa neb 15. Tõnd n paam b rãmb n yik kaset rãmba b yeela tõnd tɩ yaa neb n tar neb 60 la b rɩka. Tõnd vɛɛsgã pʋgẽ yãmb sãn gese b wilga yãmb foto rãmba vɛɛsgã pʋgẽ tõnd n paam n yã soaba yẽ b mikame tɩ vẽenem sẽegã zuga et puis yãmb sãn gese kũum dãmba saase ning b n seb ne kũum dãmba fãa yaa zɩɩm m tẽeg tɩ b yet tɩ nebã ki pemsem kaalem yĩnga prison pʋga d sãn gese ka tõe bas bala fo sãn yã kũum ned n koɛɛ menga sãn ka bug raoog n be prison wã tɩ nebã tõe n dɩk n wẽ taab n kõ yẽ la d ka mi kũum nins b tõnd n yãnda yẽ b wʋsgã fãa yaa vẽenem da be b zutẽ wã b sãn gesme b futa fãa ra zɩɩm donc ned n koɛɛ meng prison pʋga d fãa mi tɩ prison wã pʋgẽ me fo ka tõe n paam bug raoog bɩ n wẽ meng n kʋ en tout cas yẽ yel-kãng sɩd me. Tõnd n dat n wilg goos neerã bala goos neerã dɩlla tɩ b kob bʋʋda wa n segde bala rũndã fo sã n yet tɩ ãdem-biiga rẽ me ka b ka kõ hakɩɩk tɩ yaa terroriste rãmbe b na n tẽedame tɩ yãmb rɩka a soaba me yãmb n dɩka soaba me a ka tar bugrã a ka tar baaf m tẽeg tɩ fo sã n paam wagdr n dɩke tɩ yãmb tẽeg tɩ yaa reezo yãmb n na n bĩng ned kãng meng n maan enquête rãmb n sõ yãmb n na n wẽ soaba n kʋ yãmb pa rɩka soaba ne bugraoogo y pa rɩka teerẽ zabr teerẽ zugu. Donc dɩlla tɩ gouvernement yalse tɩ bʋʋda ko wa n segde b ra ges tɩ yõ a silmiiga yõ yaa moaaga tõnd tara eta me tara tɩ n kugri n segd n tũ tɩ ãdem-biig fãa tɩ b bʋɛ soaba wa n segde yaa yel-kãng la tõnd bõosd gouvernement tõnd pa yet tɩ ned ka terroriste tõnd ka yet tɩ ned yaa terroriste bala a shérif sɩ ne a poorẽ dãmba b tʋʋma ka sõma nao-gũud wʋsg la b rɩkde n dõda n ka maan enquête mengã n wẽ b rãmbã n kʋ kell yam sãn kẽng fada zĩig wʋsg rũndã fo kẽngdame n mik tɩ kũum dãmb kell n dega tɩ yibr n do la baas rɩtẽ. Mi tɩ yel-kada ka neere ka sõma ne tõnd tẽngã ye. D na n goma mosã a Toma Sankar yelle bãng sɛya tɩ me wã rasem 16 wã ad yaa raare sãnka rɩs rãmbã kõn tol n yĩmi tɩ bala yaa raar kãnga la Toma Sankara b sẽn boond tɩ père de la révolution wã sẽn dʋ naam zugu Burkina Faso ka ne 83 yʋʋmdã a kũumã loogr poorẽ wã nebã ket n tẽr b yelle yaa rẽ n so tɩ gouverneur sẽn tũ ne parti sãnka rɩs rãmbã raabo tɩ b na n yãk yam wotone na n maan bõn-naanega sẽn wẽnda a Toma Sankara na yɩ tɩ ãndũniyã fãa na n tõog n tẽega a yelle n tɩ yɩɩda Burkina Faso gilli bõn-naanega tɩ b boond ne farãndã tɩ statue wã bãng n sɛ tɩ b rag n deng n maana la pipi tɩ rag n ka zemse la mosã rẽega a statue kell n wẽnda a Toma Sankara yõ wã yaa bõn-neer n tɩ kõ a Sankar nin-buiidã fãa bãng n sɛ yã t'a Sankara statue wotone wã ad yaa Conseil de l'Entente zaka pʋgã la b lugl yã. Ad yaa kuuga yiib la wotone la mɛrk wẽnd-doog ninga b sẽn boond tɩ tbi wã sẽn yaa tabernacle Betel Israɛl la sẽn dag n paga kʋɩlemse COVID-19 a bãagã yĩnga la zaame n tɛka tbi wã lebg n paka kʋɩlemse tɩ nin-buiidã tõe n lebg n naag taab n pʋʋse wala pĩndã sã yaa ne pasteur Mamadou Philippe Karambiri yaa sɩd tɩ wẽnd-doogã lebg n paka kʋɩlemse la a segdame tɩ nin-buiidã tũ no-kẽndr ninsã b sẽn gãneg wotone na yɩl na n paam n koglg b menga yõora ne COVID-19 a bãagã zaame wẽnd-doogã zaka noore wala zaka pʋga nin-buiidã sɩd n sak n tũ no-kẽndr ninsã fãa goof neerã sẽn gãneg wotone na yɩl na n paam n koglg b menga yõore ne COVID-19. Prytanée militaire de Kadiogo tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ pɛm ka wa yãka yam wotone na n kool zĩm korodo sẽn ta koabg la zaka na n teege sol ninga b sẽn boond tɩ Centre national de transfusion sanguine wakat kãngã zɩɩmã kaalmã sẽn namsd nin-buiidã tɩ yɩɩda bãad-dãmbã sẽn be toogã pʋga b yam yãkr kãngã sõnga yaa na yɩl n teege laog toɛɛmba tɩ b na n tõog n fãag bãad-dãmbã sẽn be toogo kaseta soaba a Mamunata Kabore. Wakat kãnga ne zɩɩmã raabo sẽn yaa kẽnkẽ logto yia pʋse t'a paoongã yaool n yaa toogã bãng n say tɩ lekol la ninga b sẽn boonde tɩ Prytanée militaire du Kadiogo wã bãmb paka b kʋɩlense n kõ Centre national de transfusion sanguine tʋʋm noor la ninga sẽn geta zɩɩmã kamsgã yelle b manesmã wotone wã yaa sẽn na n yɩl n tõog n sõng tʋʋm no-kãnga tɩ b paam sẽn na ta wala zɩɩm togd bãmb koabga bãmb me na tõoge n sõng logto yia ne zɩɩmã raabo rasmã noorã la bãng n say tɩ pɛɛm ka wa rãmba b sã n paka b kʋɩlensã wotone n na n kõ CNTS rãmba ad yaa sẽn tũ ne boolle CNTS rãmba sẽn dag n zẽke. Mam la lui nana n tʋm Centre national de transfusion sanguine yaa zu-loɛɛ kãsenga ne tõndo zɩɩmã wakat kãngã wã sɩd yaa toogo ne tõnd tɩ bõe tõnd bãngd sã rãmbã wã tõnd zɩɩmã pos rãmba bʋʋga hal wʋsgo donc kɩtame tɩ tõnd maan boolle n na n yɩl n tɩ fo sã n tar laafɩ n tar yʋʋm 14 tɛk n tãag yʋʋm 15 tɩ fo zɩlmã ta wala kilogram 50 bɩ fo zẽk f meng n wa tõnd tʋʋmã zĩigẽ tɩ yaa paas pãnga tɩ yaa sõmga tẽn-gãnego n wa kõ zɩɩmã tɩ tõnd zɩɩmã raaba yaa wʋsg logto yãmbã yɩ pʋsẽ. Y bãng n saame tɩ rasmã noorã Burkina Faso tẽngã bee moorã yiib zugu moorã yembrã yaa sẽn kẽede ne yõ-koglg kaalmã wɛɛngẽ a yembrã me la y sẽn mi tɩ yaa laafɩ wa me yelle COVID-19 a wɛɛngẽ wã zĩisã a yiibã fãa wĩnigame tɩ zɩɩmã raabo a yaa kãsenga ad yaa rẽ me n dag n kɩte tɩ CNTS rãmb na n zẽgs koeese n na n yɩle n bool wala sodaasã tɩ b lʋɩɩs b toogo zɩɩmã kũunã pʋgẽ wã. Tõnd bark pʋʋsem bee ne tõnd sodaasã taoor dãmbã sẽn yãk yam sõngo n na n sõng Centre national de transfusion sanguine tɩ na n yɩl n yãk zɩɩmã na n kõ bãad-dãmbã zaamẽ tõnd dag n bee ne taoor dãmbã rũnnã yaa neb karen-biisã la tõnd be ne sẽn ba yɩ dasmã wãna tõnd dag n bee ne sapeur pompier rãmbã ra y sẽn wate y tẽedame la d saagdẽ tɩ na yɩ unité rãmbã taab pʋsẽ la d na n kẽng n tɩg n paam zɩɩmã yãkre na fãa yaa sẽn na yɩl n sõng bãad-dãmbã sẽn be logto yɩɩre tɩ yaa kambã. Zɩɩmã kamsgã wotone wã bãng sɛ tɩ yaa me wa kiuugrã sẽn piila nuwã la a sẽn sɩnga Britani militaire ka doog soolmẽ wã b wĩndgame tɩ yaa zɩɩm togr na ta 15 la b sẽn paamã. Centre national de transfusion sanguine rãmba b ratame n kelle n modg n tuiis wala tʋmd n taare zɩɩmã paoong wɛɛngẽ ne sodaasã sã n yaa ne OMS rat n yet tɩ tʋʋm no-kãseng la ninga sẽn geta laafɩ wa yell dũni wã pʋgẽ wã, Organisation mondiale de la santé. B wĩndgame koabg pʋgẽ tɩ nin-yɛng meng sã n modge n na n kõ tɩ yẽ zɩɩmã pẽdem a yaa bũmb sẽn dag n tõe n sõng wala logto yi wa b zɩɩmã baoob wɛɛngẽ. Idna tala taab moasã n kẽng Bobo Dioulasso sẽnesa tɩ bala a bee ne sor ninga b sẽn boond tɩ avenue de l'Insurrection wã sẽn be manegd zug wotone. Ministr ninga sẽn gɛta soaya manega yeel tɩ boond t'a Erik Buguma wã ad b zẽk b noor n na n tɩ maan kaseto sẽn kẽ ne tʋʋmdã meng sẽn kẽnd to-to ninga. D na n tɩ paama Soto Justin Dabire ne Mamunata Kabore tɩ bala bame yɩ kaseta rãmba. Sor la ninga b sẽn boond tɩ avenue de l'Insurrection Bobo soolmẽ wã a manegrã kẽnda yaa neere. Sã n yaa ne ministr la ninga sẽn geta soaya manesgã yelle a Erik Buguma sẽn zẽk b noore n na n tog n maan kaseto ne tʋʋmã sẽn be neng la ninga wã. Tãnda zoe n gãneg zãng la bala hali tɩ ko-soaya dal dãmb fãa zoe n maanesa. Tõnd yɩ bãnfora d yãasa Bobo Dioulasso kaane sã yaa ne sak ninga b sẽn boond tɩ Sarfalao n na n ges tʋʋm ninga tõnd sẽn da wa n zĩnd ka mois de janvier wã n kõ sore tɩ tʋʋmdã tõog n sɩnge. Yãmb miime tɩ président Roch Marc Christian Kabore tõnd tẽngã naaba b tagsdame tɩ tõnd tẽn bɛd-bɛdẽ wã ne tẽn-bõolegã me kẽere d togame n sõnge tɩ soaya tʋʋma a tõoge n tʋm zĩisã fãa tɩ malg nin-buiidã yɛla n boog b zu-loeese d sã n gese ka waoogdg bal la tʋʋmdã tʋmd ye. Bobo Dioulasso ka tõnd sẽn wa n ges tʋʋmdã d sũur yaa noogo tɩ wãna tõnd mikame tɩ tõnd sẽn kõ entrepreneur rasmã sõore t'a tõog n tʋm tʋʋmdã a tʋʋmdã kẽngda tɔtɔ n yɩɩd tõnd sẽn da tog n paam bũmb ninga mamsã wã. Sã n yaa ne caniveau rãmbã wɛɛngẽ bãmb me zoe n tõogame n zoe n malg voal dãmb sẽn na n wa rɩk n klaas klaamã sã n sag tɩ zemse b zoe n tʋma tʋʋm kõngo tɩ sakd pẽgre. Sora woglmã na n taa kilomɛtra a yembre la mɛtr kobs soobe yaa mɛtr koabg zugu n na n ka paam manegre la rẽ me yaa tɩ zu-loees kẽere n be beene. Tɩ wãna y yãame tɩ sora zĩis kẽere neb n ket n be beene neb tʋʋm kiosg rãmbã kẽer me yaa b ro-bõol sẽn be beene tɩ dat n kell n bẽd ka n kosba tɩ b maan wa b taaba yigsa b kiosg rãmbã tɔtɔ bãmb me sã n maan wotone na n mikame tɩ tʋʋmdã na n saa tɔtɔ tʋʋmdã me sã n sa tɔtɔ saaga baa pãngã ta to-to t'a sã n wa ni koom pa na n kẽ ned zakẽ ye. Baa ne zule bãmba tʋʋm noor la ninga sẽn geta sora manegrã yelle ne ministr la ninga sẽn geta soaya manesgã yellã bãmb wĩndgame bala t'a ka na n sãam sora manegrã na sa desembre kiuugu sẽn watã wala bãmb sẽn dag n dɩk sarda ye. B kell n na n wĩndgame tɩ koabg zugu yaa 14 la sẽn zoe n tʋma yaa février wa rõanda yʋʋmda la tʋʋmã sɩng yã sora sẽn wat n na n sa tɩ bugum fãa bee beene n na n yols nin-buiidã kẽna yʋng-yʋngo la bãng n say tɩ yaa seefa wa sẽn ta milliard 1 n doglge la b sẽn na n kams-kamse n ning so-kãngã manegrã pʋgẽ wã. Sãn-biisi kibay ninsãam sẽn dag n tar rũndã raarã na n taas yãmba la wotone wẽnd sakr poorẽ y na le paam t'a beoogo ne laafɩ.